Sabata yoyamba ya mkumano wa nyumba malamulo yatha pomwe Amalawi ambiri akudikirabe mayankho mavuto azachuma omwe akukulira kulirabe. Nsabatayi m'malo mokambirana zakukwera kwa mtengo wa moyo, kusowa kwa ndalama zakunja, mavuto pa msika wa fodya ndi nkhani zina zofunika zokambirana zambiri zakhala zikuyang'ana pa mikangano ndi milandu ya ndale pakati pa aphungu. Rebecca Sincheka Matemba ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa boma mnyumbayi Jabi Muhango wavomereza kuti sabatayi kunali mikangano yosafunika, koma watsindika kuti msabata ikubwerayi aphungu adzayike patsogolo zofuna za Malawi osati za iwo okha. Amuhango ati nyumba ya malamulo ikuyenera kupeza mayankho amavuto omwe akukhudza Amalawi osati zomakangana. Amuhango anati aphungu aboma komanso otsutsa ali ndi ulamuliro ofunika kupeza njira zothetsa mavutowa. Wiki yabwino yaenda bwino, business imene tinayika mnyumba muno yaenda bwino, tineka masettlements angapo, tayaka mafunso osiyanasiyana, aphungu anali ndi nkhani zawo mati watu uko statements zimene zinabwera, tikupeleka mpata kuti anthu azinena mene zikuenda madera mwawo. Chucho ndinganene kuti wiki ino yaenda bwino, panopo tikuona za wiki ikubwerayi. Poyankhulapo mkulu woona za maufulu maiko kaiyatsa wati sabata yoyambayi aphungu sanakwaniritse zomwe Amalawi amayembekezera, ndipo mtsogoleri wotsutsa nyumbayi wati sabatayi sinali yokomera aliyense, makamaka Amalawi, chifukwa choti palibe chomwe chinakambidwa chomwe Amalawi amayembekezera kuti amve. Malinga ndi achitshola ati Amalawi ambiri akuvutika pamene chuma cha dziko lino chikulowa pansi. Pamene nyumba ya malamulo iyambe sabata yake yachiwiri, Amalawi adzakhala akuyembekezera kuti amve kuti aphungu akambirana zotani, makamaka poyika patsogolo mayankho amavuto azachuma chomwe padakali pano sichikuyenda bwino. Mboni aboma pa milandu yokhuza kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe a Christopher Pangeti atsutsa malipoti onena kuti oganiziridwa pa nkhaniyi anakamizidwa kuwulula za mmene anachitira chiwembu malemuwo. Yemwe akuyimira oganiziridwa a Michael Goba Chipeta anafunsa mboniyi mbaloli kuti litsimikize ngati zili zoona kuti ena mwa oganiziridwa anamenyedwa, anawapyezedwa komanso anakamizidwa kuvomereza. Zambiri mulipoti la Daniel Zimba. Oweruza wa bwalo lalikulu a Ruth Chinangwa komanso mbali zokhudzidwa pa milandu yokhudza kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe adatangwanika tsiku lonse lachitatu pamene amamva mboni yachitatu ya boma a Christopher Pangeti akufunsidwa mafunso ndi mbali ya oganiziridwa. Bwalo linadzaza ndipo kunali chitetezo chokhwima pamene bwalo linaoneranso makanema awiri amene akuti anajambulidwa mwezi wa Disembala chaka chatha oonetsa oganiziridwa akuulula mmene anachitira upandu malemu a Bobe. Mwa zinthu zina, mafunso ambali ya oganiziridwa kudzera mwa a Michael Goba Chipeta ndi a Everson Sitolo anakhazikika kwambiri pa umboni woonetsa kuti oganiziridwa anachita kukakamizidwa ndi kuuzidwa zoyenera kuulula komanso anthu amene amakhudzidwa ndi chiwembucho. Koma Pangeti omwenso ndi wamkulu wa apolisi wochita kafukufuku pa nkhaniyi anenetsa kuti apolisi sanakakamize oganiziridwa wina aliyense kuulula zinthu pomumenya kapena kumuopseza munjira ina iliyonse, koma kuti anawapatsa mpata oganiziridwa awo kuti afotokoze mbali yawo. Achipeta anapeza kuti zina mwa zinthu zimene mboniyi imafotokoza pa tsikuli zimasiyana ndi umboni umene unalembetsedwa kale ku bwaloli, komanso kuti panali zolakwika zina monga mayina ndi zolembedwa mu zofotokozera zawo zimenenso mboniyi inavomereza. Koma nawo a Abdul Limbi omwe akuyimira mbali ya boma anapempha mbali ya oganiziridwa kuti ikhazikike pa mafunso okhawo okhudza Pangeti chifukwa ati pali mboni zina zimene zibweretse umboni wina momveka bwino. Mboni yathu ya imanje mukhoza kuionanso kuti siku lonseli inali chiyimire kupita kulowa mu khoti, kupita ku theater, and evidence imene wapereka ndi yachionekere. Ndi mboni imene tikuyidaliranso kwambiri mkesi imene chifukwa ndi imene kufotokoza imene anthu anapalamulira mlandu. Malemu a Victoria Bobe anaphedwa, nyumba yawo inatholedwa komanso katundu wawo wina anabedwa ku Chigumula mu mzinda wa Blantyre usiku wa pa November 17, 2025, ndipo apolisi anakwanitsa kumanga anthu ena 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi chiwembucho. Pakadali pano a Ruth Chinangwa ati nkhaniyi adzapitiriza kuimva lolemba sabata yamawa.
dziko la Malawi ndi Tanzania agwirizana kuti achite machawi kuyambira ntchito ya Songwe River Basin ya ndalama zokwana $1.04 billion. chiyambirira maboma awo agwirizana kuti ayambe ndi ntchito yopanga magetsi pa malowa. Izi anakambirana pamene pamkumano omwe nduna za mayiko awiriwa amakambirana zomwe achitapo komanso chitsogolo chake. Brenda Kayo ali ndi zambiri mulipoti ili. Pamkumanowu nduna za ulimi ndi madzi, zoona za malo, za maboma ang'onoang'ono komanso za mphamvu za magetsi kuchokera ku mayiko awiriwa zinakambirana momwe angachitire kuti ntchitoyi iyende msanga ndi kuyamba kupindulira mayiko awiriwa. Yemwe anatsogolera nduna zonse Alizik Shemdu ati maboma awiriwa agwirizana kuti ayambekayo kuyika mphamvu za magetsi zomwe ati zithandizire ku ntchito zinazo komanso kuthandizira kuti mayiko awiriwa athane ndi mavuto a magetsi m'mayiko awo. Ndipo nduna za ulimi ndi madzi Aloza Fe Chimbirizi ati ntchitoyi ndi yofunikira kwambiri ku dziko lino. Monga mmene talandirira ripoti from secretariat yathu ya the commission the Songwe River Basin, atiuza ndithu kuti iwowo zambiri zimene tinawuza kuti apanga monga panopa tachita identify anthu oti atithandizire kuchita implement ma projects athu makamaka kusamala chilengedwe komanso kugwiritsa ntchito kwa madzi mu mtsinje umene wa Songwe. Joint commission imene iyi yathandiza kwambiri kuti ngati mayiko oti ndife apa ubale wa mphamvu tikambirane bwinobwino kuti kodi tiyendetse bwanji makamaka kuteteza chilengedwe komanso kuti anthu athu amene akuzungulira malo amene wawa apindule kwambiri. Ndalama zokwana $1.4 billion ndi zomwe adayelekeza kuti adzagwiritsa ntchito pomaliza ntchitoyi. Bungwe la World Fund Administration lati ligwiritsa ntchito zipangizo zoposera 30 zomwe ophunzira ochokera ku sukulu ya University of Malawi UNIMA ali nazo pofuna kuyendetsa mgwirizano pakati pa bungweli ndi sukulu ya UNIMA. Mkulu wayang'anira bungwe la RFA Stuart Malata wati cholinga cha mgwirizanowo ndi kulimbitsa zomangamanga pa dziko lonse kuphatikizapo luso la maphunziro ndi luso la makampani. Tikuyembekeza kuti bungwe awiri amenewa tonse tipezapo phindu. Kwa ife tikuyang'ana kwambiri kuti University ya Malawi ili ndi ukadaulo wa kafukufuku. Ndetili ndi zambiri zimene tikuona kuti akhoza kutithandiza potichitira kafukufuku. Komanso tikuyembekeza noti a University of Malawi atithandiza kuphunzitsa anthu athu pano kuti kagwiridwe kathu ka ntchito kapite patsogolo. Wachiwiri kwa chancellor wa UNIMA Professor Samson Sajiru wati mgwirizano wokusonyeza kudalira luso la ophunzira ma university maka pothandizira pa chitukuko cha dziko kugwiritsa ntchito zinthu zopezekeratu m'madera osiyanasiyana. Pali zambiri zimene tikubweresa kuti tithandizire pa mgwirizano umenewu. Pali maganizo ambirimbiri mwina kudusa 30 mmene munamvera monja. Pali nkhani zoti mwina kalipidwe ka mujeni pa toll gate nthawi zambiri imangokhala cash ndi makadi koma mwina zizilowanso ku njira zina za makono. Ndiye tikuona ngati kuti ifeyo chimene tingathandizire ku road funds administration ndi njira za makono za kagwiridwe ntchito kawo kuti angamagwire bwanji kuzera kwa ophunzira athu akafukufuku athu ndi ophunzitsa onse. Unduna za maphunziro wati dziko lino likufunika madesika osachepera 1 million kuti ophunzira aliyense wa sukulu ya primary aziphunzira atakhala pa desika. Nduna za maphunziro a Bright Msaka ndiye wanenezi masana lachisanu mu Lilongwe pomwe bungwe la World Vision lapereka thandizo la madesika okwana 2502 omwe agawidwe nsukulu za primary 25 maboma asanu ndi awiri. Ansaka ati kuperewera kwa madesikiko kumakhuza ophunzirawa omwe alipo osachepera 6 million ndipo anaonjezera kuti boma likugwira ntchito ndi makonsolo kuti achepetse vutoli. Malawi muno tili ndi ana school primary oposa 6 million
titawerengesa timaona ngati about 1,800,000 desks ndamene tikufuna pakali pano. Madesks amene talandira lerowa achepesa nambala imeneyo, ndipo tionesesa kuti pasanathire zaka zambiri mwana aliyense Malawi muno akhale akukhala pa desk. Si kufuna kwathu kuti mwana azikhala pansi. Ndikusimikizireni kuti Profesa Athapita Mutharika walamula kuti tigule madeski okwanira kuti mwana aliyense azikhala pa desk. Pakali pano kwatumizidwa ndalama za Nkhani kuma council kuti agule madeski. Ndipo mkulu wa bungwe la World Vision Francis Dube anati thandizoli ndi gawo la ntchito zofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ana zomwe zili m'masomphenya ake a 2030. Charles Mumbo anayankhula mwa Dube. Cholinga chathu nichona kuti ana aja akamaphunzira aziphunzira motakasuka. Kholo lina lilonse likamatumiza mwana ku sukulu limakhulupirira kuti mwanayo akufunika kuti akaphunzire bwino ku sukulu kuchako. Koma zimakhala zomvetsa chisoni kuti mwana akapita ku sukulu akukhala pansi ndipo akulemba mayeso ake pansi. Zimakhala zovuta kwambiri makamaka kwa ana atsikana chifukwa kuti adzuke mkalasi muja ayankhe funso kuchokera pansi sizimakhala zopasa ulemu. Ende tikuona kuti madeski amene mwinanso akhoza kuwonjezera ubwino wa ana makamaka atsikana kuwapasa ulemu wawo umene akufunikira ndi kuti maphunziro awo apite patsogolo. Oweruza kubwalo la Senior Resident Magistrate kuzomba Elijah Blackboard Desiree Kwiza Pacharo Daniels wakuza Senior Chief Malemia kuzomba olakwa pa mlandu ogwiririra komanso opereka ndalama kuti msungwana akachotse mimba. Bwaloli lati umboni omwe mwanayo akuchiridwa komanso bambo ake adapereka udaonetsa kuti kutsimikiza kuti padali ubale ogonana pakati pa awiriwa. Oweruza milandu wati pali umboni ogwirika oti amfumuwa adakatenga mankhwala kuchipatala cha private cha Hope zomwe ati zidatsimikizika ndi umboni wa akuchipatalacho komanso mtsikanayo. Mtolankhani wathu kuzomba Jasembaro anayankhula da Josephine Tlupikire Chigawa umwe amatsogolera kuzenga mlandu kumbali ya boma. Amene ife aboma tinabwera mnawo kubwalo milandu iwiri kugona ndi mwana wang'ono komanso mlandu othandizira kuchotsa mimba. Lero khoti lapereka chigamulo chawo choti iwowo awapeza olakwa pa milandu yonse iwiri chimene chimachitika kukhoti. Ndi mmene zililimu mmene titayendere ndiyoti ifeyo aboma tikuyenera kulemba zikalata kupereka kukhoti. Nawonso adifesi akuyenera kupereka zikalata kukhoti. Akapereka zikalatazo loti khoti lidzakhala ndi techi loti liperekeno sentence imene zili zaka kapena imene khoti lingaganizire. Anthu ena ochita malonda mu mzinda wa Blantyre adandaula mchiridwe omwe anthu ena akumachita ochita chimbuzi komanso kodza malo osayenera oyandikana ndi momwe akuchitira malonda. Iwo ati mchiridwe uchepetsa ukhondo mu mzinda zomwe zikusokoneza ukhondo wa malonda awo. Veronica Wafumphe ali ndi ripoti. Mmodzi wa ochita malonda azophikaphika mu mzindawu Mayi Chikondi Daniel ati mchitidwewu kusokoneza ukhondo omwe khonsolo ya bomali ikulimbikitsa. Iwo ati izi zikuchititsa kuti malo omwe akuchitira malonda adzinunkha. Panopa akuonjeza akungokoza pena paliponse even mama wati kamabwera kuseri kwathuku tikumapezako kuti kwaonongedwa. Ndesi simikozo yokhayi pachikhaliye chikunoko tini matoilet tini matoilet asite tini matoilet khoti komwe timatha kuti tikapita timapeka ko 200 kwacha imene ndame yochepa komano izi zikuonjeza kwambiri monga ife timapangira business yazokudya yazophikaphika sizona kuti anthu akamati gula azipezekaso kuti akumamvaso mafungo amikozo kapena mafungo amabibi sizona. Ndipo Aserina Richard ochita malonda zampamba ndi Airtel Money ati iwo akamafika mmawa pamalo awo ochitira malonda amapeza anthu ayipitsirapo kale ndipo zimatengera iwo kugwiritsa ntchito ndalama yawo kukonza pamalowa. Mapezeka kuti anthu akafuna kukoza chifukwa chonena kuti asite anayika papa chisilabu ndiye kwambiri azibambo fa azimayi kumakhala kovuta kuti azimayi awerame pamenepo pa njute azitani azikoza mazuwa ife azimayi tikafuna kukoza
timene kuti tikakoze malo ena ake obisika sopano pomwe azibambo olopa khoma matani amakoza ndiye chisilabu chimene anayika ichichi asitewa ndichomwenso chikupangisaso kuti azibambo akafuna kukoza akumangobwera kumakoza pati pamenepa and ife tikayankhulo nena kuti akomaze mupangazo sizoona and mwatobva papa ndinkatikati mwachani mwa tauni inu mukukoza nzanu winanso akutani akuona abweranso nzanu inakoza pati akozaso pomwepo ndimapitake ntoni mukhala kuti mukununkha chani mukununkha ujeni mukununkha mikozo amati yankhulo nena kuti atauni si ambu yanu yani tauni iyi ndawu ina aliyese choncho mfumu ya mzindawu Isaac Osman Jomo adzudzula mchitidwewu ponena kuti ndi oyipa ndipo iwo ati khonsolo yawo ikukoza njira yothanirana ndi mchitidwewu monga kutsegula zimbudzi zina komanso kuthana ndi onse opezeka kuchita mchitidwewu. Mchitidwe umene uswa bwino itenga branch asirekaso tukufuna tige measures kuti anthu amene wakapezeka azilandira zilango koma mchitidwe umene uswa malopoti pakampeni onjezere matoilet ukaenda mtawuni ndi matoilet ena achana sigwira ntchito malopo ngati branch asirekaso tukufuna matoilet amene ajawo andogwiranso ntchito. Nkhani zamasewero bungwe loyendetsa mpira wa manja la NAM lati timu ya dziko lino ya Malawi Queens ndiyo konzeka kukayimirira dziko ku mpikisano wa Commonwealth wa chaka chino ku Glasgow mdziko la Scotland. Mtsogoleri wa NAM Avirubiko Kubuduza ankhula izi mu mzinda wa Blantyre pambuyo pa masewero amasiku anayi omwe Queens inali nawo ndi timu ya dziko la Zimbabwe. Zambiri mu ripoti la Alwene Mpasa. Akubuduza ati masewerowa apereka danga kwa aphunzitsi ndi akuluakulu a timu ya Queens owunikira za mphamvu za osewera komanso mbali zomwe zikufunika kukonzedwa asanapite ku masewero a Commonwealth. Ifeyo tikuona kuti zonse zayenda bwino ndi mmene tinazikonzekerera komanso ndi alendo athu amene tinali nawo mdziko muno ndithu paseweredwa ma test series 4 onse masiku amene atatu amene athawa komanso azimbabwe akhala kunyamuka mawa ifeyo ndife osangalala kuti analola kuti abwere tisasewere nawo komanso kuti ma games onse ayenda bwino ndikukhulupirira kuti technical team yathu imene ili yotsogoledwa ndi Debbie yaona zimene zimafuna kuona mu timu yathu kuti kodi atsikana wali pati komanso pamene tikukonzekera kuti lachiwiri lino atsikana akhala kunyamuka ndikukhulupirira kunena kuti ma test series amene atsala masiku amene akubwerawa ndekuti athandizanso kunena kuti atsikana akhale kuti ali kukonzeka magema kuti tikamakamba Commonwealth Games tikhale kuti timwirerera. Mawu awo mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira wa manja ku Zimbabwe Letitia Chipandu ati masewerowa athandiza maiko onse kuphatikizapo osewera a Zimbabwe James pamene timu yawo ikupitiriza kukonzekera mipikisano ina. Masewero a Commonwealth a chaka cha 2026 azachitikira ku Glasgow mdziko la Scotland kuyambira pa 23 July mpaka pa 2 August chaka chino. Nkhani zathu zomwezi koma tisanasiyane nayenso mito yake sabata yayamba makamaka yayamba ya mkumano wa nyumba ya malamulo yatha pomwe Amalawi ambiri akudikirabe mayankho pa mavuto azachuma omwe akuta dziko lino. Mboni ya bomba pamene ndi khuza kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe yatsutsa malipoti oti kuganiziridwa pa nkhani alakamizidwa kuwulula za mmene anachitira chiwembu malemuwo. Munkhani za masewero bungwe la NAM lati Malawi Queens ndiyo konzeka kukayimirira dziko ku mpikisano wa Commonwealth wa chaka chino. Mwana ndine Yankho Seonda. Kuwalitsa